dalam kita. Ya, masakan kita belum matang teman. Jangan mulai turun. Lagi matang Kak Mei. Cuman ayamnya benar. Tahu belum mateng. Masa turun boy. Tahu gak itu dari ubayan. Kenapa ya? Ya lah dulu. Ya lah dulu. Ini lah. Ya dulu. Nah teman-teman, jadi udah mulai gerimis di sini. Tuh, padahal kita belum beraktivitas teman-teman. Itu lubang yang kita gali kemarin baru segitu teman-teman. Jadi nanti akan kita lanjutkan penggalian lubangnya untuk kita bertanaman di sini teman-teman. Jadi kita buat kayak gitu dulu. Itu teman-teman, alhamdulillah jadi bibit cabai kita itu sudah tersiram langsung lagi sama air hujan teman-teman. Tuh. Teman-teman, jadi untuk terongnya ini udah mateng, jadi akan kita angkat. Tuh udah lembut sempurna. Ayamnya belum? Alam masaknya. Belum, Mang. Oh. Sambil masak-masak. Hari hujan. Enak makanannya.
juga kak. Kita gimana di sini? Nih. Nambah ya kalah ya. Tahu. Itu. Angkatlah kamu. Matang mama. Tak bisa angkat. Kanan ya lalu. Oh, biarlah bersalah. Wah. Oh. Dah dikorong ya? Kayaknya. Cuma tak nak sikit dah ya. Ayam tu. Sama ni sama. Ambil lah. Oke, bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Kita coba terong dulu sini. Kenawang lemaknya. Apa? Sunok. Sunok ya, Mek. Makin. Meresap nok bumbunya dong. Enggak banyak keluar bumbu. Ini kan tak bayu. Kurang ayo ya enggak? Cari ikan. Dan makan. Tidak boleh enggak ya, Bun. Bude, saya tampuk-tampuk dimasaknya. Ah, Hmm. ade mah.
Lagi. Buat nih. Mobil lah. Hah? Mobil apa hujan? Không nổ đâu. Apa kayak kayak lemak. Về. Đấy. Hujan mới nổi. Wah, berat teman-teman. Kenyangan juga. Kenyangan kok lagi boleh. Tahu boleh. Ini Mantap guys. Gila, kenyang. Alhamdulillah memang sehat juga. Oh, ayamnya kembali masih mantap ayam. Makannya lembut sekali. Nan. Oh, Nan. Iko, Nan. Yang itu nih. Ada. Ada. Ano ya? Ada. Enggak tahu. Hah? Agak itu lah. Nah, oi. Kita makan dulu. Oh, buntutnya. Bung Deka. Makan. Ini baru deh. Tuh, yang bakar. Yang ada sambal uletnya juga. Kira itu ikan kan banyak airnya Bang Iwan. Ya, Ternyata kalau ayam ini beda Bang Iwan. ya beda. Ya dia kurang Dia airnya. mesaknya memang. Dia masuk ke dalam daging, itu perbedaannya. Jadi asin ayamnya. Ayamnya yang asin.
Tapi nggak terlalu asin. Ini saya ubah. Tambah-tambah. Tak. Tuh, terong. Alatnya terong bakar. Lauknya ayam bakar sama sambal. Nah, keras. Tuh, kita kasih sambal teman. Kita kasih terong juga. Oh, bisa. Tadi berapa asin? Nah. Nah, sini teman, Meli mau menyemai cung kediru. Jadi Meli sini akan tanam juga cung, teman. Kita semai dulu di sini. Dari luar seperti itu ya memang tidak terlalu rapi karena kita menggunakan bahan seadanya. Alhamdulillah adanya. Come on. Untuk keripik belakang. Gak masak lu. Mau deh lah untuk keripik. Malah tuwe aja. Biarlah dulu. Masa ada lemak lagi keripik? Mudah tuh lah. Tanggung. Ini 5 itu tadi. Meletok ini. Baik deh. Apa jadi? Kerang nih. Hutan dulu lah, nggak beda. Simple. Masak atau tidak bermakan. Cabai merah lawan ada jadi seperti itu. Panas tanahnya. Dicangkulnya lagi. Bagus lah. Nimunnya kalau ini.